ku Africa nthawi zambiri zimarevuta chifukwa kuti timakhala silipanga zimene timayenera kupanga chifukwa tingwerekeza ngati tikambeza olo za jomo Jomo is just doing what it's supposed to do. That's all. Kungopanga zimene akuyenera kupanga. Koma why Jomo amapanga ma headlines? Why? Chifukwa kuti zinthu zija anthu ambiri sapanga. That's why Jomo akapanga zimaoneka ngati kuti zinthu zichazo zinakeza zagwa kumwamba, zichoka kumwamba. I mean, Jomo akungopanga zimene akuyenera kupanga basi. You understand? Ndezimaoneka ngati za special zapamwamba chifukwa anthu ena samapanga. That's it. Nothing else. Anthu sitimapanga zimene tikuyenera kupanga. Okay, I will tell you this one. Ku Africa ma president samapanga zimene amenena kupanga. That's why Ibrahim Traore akumapanga ma headlines chifukwa akungopanga zimene amenena kupanga. Chifukwa ena wasapanga iye akapanga zimene ngati zino you understand what I mean? Sitimapanga zimene timenena kupanga. Maudindo kodi nduna amene muli nduna kumala mupatsidwa nduna inu dindo wotere muzitere mmapanga zimene mmenera kupanga. Simmapanga. Mukama kupanga mupanga headline news apanga zakuti. I mean, guys, so panopa tifane kabenkhani ku Burkina Faso. Imagine nyamara amene Ibrahim Traore alibe chigamulo chakuti mwakuti alibe zimenezi. Nduna anazora akulu apapatu economy yathu ili struggle ndesine ngakhaine ndi magamulo zopuma tikukonzeni dziko. Kuyamba kwa chaka chinochi 2026 zimene achita zake wagula njinga zokwana 2000 njinga zimene zo special za apolisi njinga zimenezi. Anthu chitetezo anthu azigona manyumbamo asamakhaini mantha yayi azizoti iko yani kola apolisi. Munthu akafa chithandizo mwachangu njingamo tusima chida pa mafika. Azigawagawa njinga zimene zomadilo siyana kuti mwana wake basizithandisa. Ku Africa sikuti zinthu kulibe, sikuti ma resources kulibe. Alipo, sikuti ndalama kulibe. Zilipo, ndalama zambiri mbiri. Tingo chosa greedy. Tiyosejera. Tibwerese kukonda dziko lathu. Tikabwerese kukonda dziko lathu. Tizipanga zimene tikuyenera kupanga. Udindo oluso mena kupatsawo. Iwo zingopanga zimene ukuyenera kupangazo. Bas, that's all. Anthu samafuna zambiri. Iwo ngopanga ndotani. Panga zimene ukuyenera kupangazo. Simple. Just keep it simple. Jomo udindo wako ndotani. Jomo ndi mayor wanzinda Blantyre. Chimuna kupanga. It's just simple. Ama nzinda uwo inengati mfumu ya nzinda uno sindu kufana zona nyasi izizi yayi. Papa izitatu ya izikonzero. Simple. Just do what you're supposed to do. That's all. Kumano zimatikanika. Kumalawi zimatikanika.
Just doing what you're supposed to do. Job description yako ndio done. Alors, donc, je vous mets officiellement les clés donc, de ces engins. Merci, Excellence. Comme on a dit, la sécurité de nos citoyens, c'est une mission qui vous est confiée. Merci. Je pense que ça pourra apporter un plus dans Merci, votre Excellence. maillage, le Merci. travail efficace que vous avez déjà commencé. Merci, Et Excellence. continuer à encourager les éléments à pouvoir donner le Bien meilleur reçu. d'eux-mêmes Bien pour reçu. que dans les différentes villes, les gens soient en sécurité. Merci, Excellence. Merci beaucoup et faites bon usage. Merci, Excellence. Merci. On vous promet en tout cas de faire bon usage. Et avec ces motos, on promet de pouvoir impacter durablement aussi la sécurité C'est ça. et donner cette quiétude à cette population qui en a besoin.